Halleluiah. Lungdam ngei tuni, hun short speech gen diang kiseh manin mah. Short speech in a sau sau kha thei ding ahih manin khat vei sunsun cia mah tuni kithawi hi ngei. A masa in teci panna khat nei nuam ing. Nung sung, tu kha sung, nung kha sung, ka lungsim ah pen hih upna thu khong suak mahmah e. Tuate pen hih siate thugenna i tung ngai, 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 ngai in hih la khong sasan. A hang a hih ei worship ding kei pen, kei bang pen worship ding zel e maw. I din zel hang pen lungsim suak ta khol lo e khat veivei. Tua pen hih lai a lamte ahi zong a lam hi kei in hih lungsim takpi ta ci mai ni Pasian. Tua a phatte pen ka muh ciang eng mahmah e. A bang dan hi liang hiam cia ken zong tu nitak sim zingsang sim thu ka nget pen Topa aw kei zong na hoihna teng musak in kei zong nang tawh kizom nuam ing. Cia ka thungetna pen nung kha, 21 ni, Zomi Nam Ni khit cianga zingsang nasem di pai tho, tho pai cianga lampi ah la ngai pah, la ngai cianga lamdang peuhmah. Tua nitak pen ken ka lungsim lunglengna khat om e maw. Pasian thu i nget, i lunggulh taktak le i nget taktak leng piakna, ka gen nopna tua bang hiam cih leh, i haksat ciang ahi zong, i lungkham ciang ahi zong, bei dong i kiasak ciang Pasian hong taisan hi lo maw. Tua kilatna, tua zingsang ciang pen nasem pai la ngai na ciang a thu ngen kap ke bang hang tua ni pen lamdang peuhmah Pasian kei a dia ka nuntakna hong khelna khat a ka mu a. Tua ni ciang a Kha Siangtho tawh zong hih dan a, tua ni pan a kipan pen ka paipaina pen suakta ngiat e nuamsa. Pasian phat a nopsakna ngah ka hih man tua Jesu min ka phat hi. Tua ciang pen lawp lua kei maw. Kei tum taka lawp lua kei nasepna hih lawmte pen kei pen mi thum khawng tawh kikhawl mahmah kizuizui ka ciang a lawm it mahmah lua kei ciang ken thu khawng genpih pin. Amau pen Nipi ni zong kikhawm Pasian bel thei sam. A hang kikhop khawng hanciam lo cia ken le hih leitung a lungmuanna khat zong om lo hi. Jesu sung bek a lungmuanna om hi. Oneness ko pawng suak in cia. A tawpna gen gen na, ko pau tai bek vantung gam tung di ci kha e. Kipaupau ka ci maw gen kha. A den ciang pen amah zong heh pian ci paupau pau pan a den ciang ken thum bawl pen phamawh lo. Pasian na up ding ken deih phot tua khit ciang pawl nong suak nop le kiho pan ding ci dan e. Tua dan a cin ka cin omna lawm mahmah na hi. Nu Vung Boihte zong hi, U Tuang Thaw Tuangte zong, khangnote zong lungsim lawm mahmahte ka muh ciang pen ka lungdam mahmah hi. Tun, B-side pai ni le. B-side tuni a kong, i thu kikup di kong telna bang hang ei piang cih hi. Mihingte bulpat mahmah ni na. Bang hang piang i hiam cih. Tua tawh kizui in, Thuhilhna a lian 12 a neu 13 pan 14 sim ni. 13na, hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi, ci a nuai-ah hong sim vet ni. A pha hitaleh a sia hitaleh a simtham in i hih simte nangawn i hihna khempeuh Pasian in thu hong khen ding hi, ci. Hih Lai Siangtho tawh kizui in mihingte kipiansakna pen hiah a om pah maw, dena a question le a phi. Pasian zahtakna le thumanna ci hi. Khangnote ken vei citak a vei in khat USA a om in nuamsa in i ut bangbang om in Pasian pen lungsim takpi tawh zong di pen om khol lo e maw. Pasian pen lungsim takpi a deih mahmah in a, dena ka teci panna dana lungsim takpi, lungsim kitamkham a Pasian i zon le pen hong mu hi maw. Pasian thei hi. Tua ciang paisuk ni na, thugen bel kisiam khol kei. Mipil khat Mark a kici khat in bang na ci hiam cih leh, leitungah ni nih a thupi mahmah ni nih, hun nih om cih tua pen na suah ni le bang hanga suak na hiam cih maw? Bang hanga kei piang ka hiam cih pen i kitheih ni pen a thupi penpen hi ci. Tha ka ngah mahmah. Bang hanga piang ka hiam ci. Vakvak di maw, na semsem di maw, ciah zel di maw, ke kimawl pai zel di maw, ke hua khawngah pai kawikawi di maw cih kingaihsun thei hi. Khangnote bang i deih ding kong, i theih ding kong deih mahmah. Pasian zahtak ngiat di pen thupi sa ing ei. Pasian i hoihna le ei siamnate ngen masa hi lo, i lungsim takpi hong deihna hi na, tua cihna i suah ni, i suah bang hang suak ka hiam? I nu le pa kiteng ei cia suak cih pen hi lo e maw, ei le thumte a dia bang hang suak ka hiam ci. Tua na suahna hang pen na theih ding kisam sa ing. Tua ciang a nuai a paisuk ni na, Jeremiah 29:30na bang ci, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci. Lungsim khempeuh a deih Pasian hi. Tunin mawhna zong ahi zong bang haksatna ken theihpih keng a hiang, na lungsim kitamkham lianga Pasian mai-ah na kiko a na thumna le Pasian na thumnate ngai hi, ung it mahmah hi maw. Ciang, kum 38 sung cina a veipa tangthu en ni na, tua ka thangah mahmah na khat. Johan a lian 5 a neu 1 pan, sorry, a neu 6 pan 9 ciang sim ning. Jesu in tua cina pa a mu a, tua munah sauveipi a lup khitna a theih ciangin ama kiangah, na dam nuam hiam, ci-in a dot leh, cina pa in, Sia aw, bualtui a kilawh ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin, kei ka nun ka tun ma-in midang khat a bual sung na tung khin pahpah hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, tho inla na lupna phek pua in pai in, a cih ciangin tua cina pa thakhatin dam pah a, a lupna phek la-in a pai pah hi. Amen. Pasian ngin mahmah na tunin na haksatnate thei na, dam na ut hiam ci ngaungau hi Jesu in maw. I lungsim teng tawh pai in i kiko nak leh thu i ngetnget ciang khatvei hong kilat pah lo hang ngenngen le cin hi, cina pa dan a, amah zong cina ci leng, cina ci ziau ven, pai thei lo i tam bang hiam. Tua ama mai-ah, vantung mite khat in bualtui na lok zel cin tua a lok ciang a, amah zong tai phei vat thei lo ai tam ci ka lungsim om in. Tua khatvei ciang ei zong bangin khaktan ai tam made. Ei zong tua bualtui ah i kilawh loh nadinga bang khaktan ai tam. A hiang tuate hi lo in ah i lungsim tua hi cina pa in zong a lungsim Pasian in thei ciang a ama hun a tung nai lo hi mai di, tua mite na pai pahpah cih hun teng. A hiang ama hun a tung ciang a Pasian ama ding a kielsak ziau e maw. Tua thupi sa ing ei. Ciang Pasian i zahtak nak leh tuni a khangnote thu in, khangnote focus pian in. Khangno Noah zong tembaw a lamna le Pasian a it mahmahna a thupiakte zui a ciang a, Piancil a lian 7 a neu 16na bang ci hiam, sim mahmah ning. Pasian in Noah tungah a thupiakna bangin nuntakna a nei khempeuh tembaw sungah a lut khit ciangin Topa in Noah kong a khaknelh hi ci. Noah in tembaw a lam hang Pasian in lamsak a cianga kong zong a khakna pen Noah in kong khak hi ci lo ve maw? Pasian kong a khaknelh hi ci. Amen. Pasian thu i zuih nak le i paipaina nuam kisan. Kei bang nuamsa lua, la khong ngai hi, khat pen ka lungsim ah la khong suak om in tua lai a ciamteh in nasepna khong thu khong ngen la khong sasa Pasian khong a kiphat phat phat in tua dan a nop ka sakna pen nop ka sak hun pen thei ngei lo e. Tua dan in tuni a thu poimawh penpen kong gen nop a tawpna cin in ah Pasian mah tawh i kizop ding, tua Kha Siangtho i neih ngiat ding mah kisamsa pen i ngei. Tua Kha Siangtho neih ciang pen nu le pa nong lungnop nang pia thei lo e maw? Khat veivei kihehsak thei zong. I ute zong, i naute zong, a hang tua Pasian Kha Siangtho ngompih cianga mi i muh i it lohte zong ki-it thei e. Nidang a i muhdahte zong a hang tuate khong pen itna tawh mit tawh ki-en thei in tua Kha Siangtho kisam penpen hang, tua Kha Siangtho ngom ciang i nuntakna luah ciang ei pumpi zong ei utdan a kizang thei lo hi. Amen. Tun tawmcik hih a diakdiak a worship te zong ei thumte cianga min ei ngenna cianga thu kigen laitak khong pen paupau lo ding e. Amen. Tua pen kisam sa ngei. Tua hih Noah hih thute sung pan lak thei dinga Pasian it ngiat ding, zahtak ding, a thupiakte zui ding cih Jesu min tawh kihanthawn hi ing ei. Gennate Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen.